Hola, mi nombre es Víctor Oviedo, presidente de la Junta de Acción Comunal de Bosques de Mineros. Desde la Junta de Acción Comunal agradecemos a todas las personas e instituciones que hicieron posible los procesos realizados por nuestros niños y niñas y adolescentes, donde trabajamos temas fundamentales como los derechos, la prevención de violencia, el autocuidado y la salud pública. Estas experiencias no solo fortalecieron sus conocimientos, sino también el tejido comunitario que nos une y nos impulsa a seguir construyendo un territorio más seguro, consciente y saludable para todos. En Bosques de Mineros creemos que cuidar a la niñez es sembrar esperanza. Desde nuestra Junta de Acción Comunal desarrollamos experiencias que nacen del amor por nuestra comunidad. Esta es la historia de cómo un barrio se une para proteger, educar y acompañar a sus niños, niñas y adolescentes. Nuestra experiencia combina juego, arte, salud y protección. A través de 2 procesos comunitarios, trabajamos con más de 150 niños, niñas y adolescentes, fortaleciendo su voz, su autoestima y sus conocimientos. En un primer momento hablábamos sobre sus derechos, los tipos de violencias y cómo prevenirlos. Luego nos enfocamos en el cuidado del cuerpo, la mente y las emociones desde la salud pública. Lo hicimos con talleres, juegos, pinturas, teatro, deportes y espacios de conversación donde cada niño pudo ser protagonista. Niños afro, campesinos, migrantes, todos con sus historias aportando desde su diversidad. Esta experiencia no la hicimos solos, la construimos con las voces de los niños, con los aportes de sus familias, con el compromiso de líderes, promotores y voluntarios. Todo fue pensado desde lo que somos como comunidad, un territorio con historias de lucha, pero también de ternura y cuidado. Planeamos cada actividad escuchando a los niños y dejándolos ser parte activa del proceso. Así fortalecimos la participación, el tejido social y el sentido de pertenencia. Cuando un niño reconoce sus derechos, empieza a protegerse. Cuando una niña sabe que no está sola, empieza a sanar. Esta experiencia ayudó a prevenir violencias, a hablar de lo que antes se callaba, a cuidar la salud desde lo cotidiano. Vimos cómo niños que antes eran tímidos ahora lideran actividades, cómo familias se acercaron, cómo la comunidad se hizo más consciente. Hoy, en Bosques de Mineros hay más voces seguras, más abrazos sinceros y más razones para creer que sí es posible transformar nuestro entorno desde lo que sentimos, desde lo que soñamos. Porque proteger la infancia es cuidar la vida. Desde la Junta de Acción Comunal de Bosques de Mineros seguimos soñando y construyendo comunidad, un paso a la vez.